Mbuya more naende, tokororana igo onye tore moyo Nyasae otwancheire. Inche ase amarieta aa nkorokwa ensari mache. Igo nkoboria obochumbe bwa Nyaribari Chachari. Bridget, omosani oito naende nare omosani bw'omogavana. Inche igo nkoruga aria Nyaribari ase chiproject chire nkumetie omochere ne ching'ende chioka. Bono gaki inche onye nepikipiki nkorende timbwati kende nainche tinkorwa erongo oria aye. Amachuma naro agochiera. Baria bakorosia enyomba y'omong'ina, nkobagorera ande chinyanya chia siringi mia moja, ndue erongo riane ya siringi mia tatu. Tiga tokwane eng'ana eyemo yoka abanto baminto ba Machoge. Eye nengaki yaikire motageti korigereria omonto obwate chibesa. Mokorigereria omonto okogenda Nairobi achi ati tagera abana baito bache inse bakwa amasasi, taaka yes, oyogochi goaka no. Oyomanyete omong'ina, ekero ebi akobeka ng'aki gekororoka, eyanga abegete ng'aki ere, ebikoroto abegete magoro ng'aki bire, ase akorara ng'aki akororoka. Bagambi aba mogochora mbamaeti ase mokorara abang'ina aba. Inche nimanyete ase mama ominto akorara ekiagera nekonda agokora. Abanto baminto moigwete amang'ana aya? Mochie korigereria abarai bakogenda bamanye abana baito ng'aki Ngochia bare esukuru, ebasari ngocha ere, timbwati mange. Timokonya kogenda abanto baminto b'amachoge monsabere, omoindi oria motome sobo, ng'ire ekerogo keria ngambere abanto baminto banyari baria, mbaire gochia motware. Mbuya mono Nyasae tiga abasesenie.